Ministru Defeza Kontra-Almirante Pedro Klamar Fuik to'o agora seidauk simu lista reforma husi FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste. Ministru Defeza hato'o asuntu ne'e hodi hatán preokupasaun públiku kona-ba veteranus ativu sira iha instituisaun F-FDTL ne'ebé balun tama ona idade reforma nian. Maibé tuir nia, kestaun reforma ba veteranus sira-ne'e la'ós públiku mak determina, ne'e governu no Estadu mak determina tuir lei ne'ebé iha. Portantu, kona-ba lista veteranus ativu sira ne'ebé sei reforma, to'o agora nia parte seidauk simu lista husi Komandu F-FDTL. Tan karik ema ne'e seidauk lee, se seidauk karik ema bele lee iha Jornál da Repúblika, bele fahe informasaun ne'e para iha informasaun ida klaru, kapás liu katak lei ida di'ak liu ne'e mak nonu governu konstitusionál aprova ne'e. Ida dignifika veteranu sira-ne'e mak ita halo lei sira. La'ós públiku mak determina, maibé ida-ne'e tenke ser tuir governu, tuir Estadu mak determina konforme lei. Antes lei maka hela iha leten ba buat hotu-hotu, ba Estadu, ba nasaun, ba ema hotu-hotu. Signifika katak sira ne'ebé mak seidauk lee lei ne'e, ba lee lei ne'e. Konsultasaun iha mekanizmus, mekanizmus mak saida? Konsellu Superiór de Defeza Militár. I sé de'it mak ko'alia média dehan la iha konsultasaun ne'e porque la koñese ierarkia militár. Signifika nia seidauk transforma nia an. Kuandu nia hatene, reforma mak signifika ida-ne'e. Karik bainhira modernizasaun mak signifika ida-ne'e. Profisionalizasaun mak signifika ida-ne'e. Karik 20 de agosto ne'e ita komemora. Signifika la iha reforma, sin. Komemora, komemora. Komemora. Até, tuir lei até 31 de dezembro. SEMFA, Jenerál Xefe Estadu-Maiór Jenerál, mak sei aprezenta lista. Daudaun ne'e la iha lista, seidauk iha lista, sin. Se só Jenerál SEMFA seidauk aprezenta lista, ministru seidauk bele komenta buat ida. Maka a sustentação da força. Sustentação da força ne'e parte integrante oinsá maka ita-nia governu, ita-nia Estadu haree para atu bele oinsá mantein ita-nia forsa. Ida fali maka investimentu iha ita-nia forsa. Kuandu 60 anos de reforma. Entaun, ne'e direitu ida. Direitu ida ne'e mak define ita-boot nia profisaun. Kuandu to'o tinan ona, siklu moris ne'e to'o iha idade ida-ne'e ona, haree ba valores hotu-hotu ne'ebé mak iha, hanesan ita ema, dehan tenke ba uma deskansa, tenke ba uma deskansa. Mas ne'e lei mak fó dalan. No tuir lei ne'ebé vigora, veteranu ativu sira ne'ebé idade to'o ona 60 tenke reforma no labele liu ida-ne'e. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.